Situashon aki ta un situashon ke ta nifiká pa nos ku un bes mas nos ta nos ta trahadónan ta pidi nos tuma over pa motibu ku tin situashonnan ku tin añosnan ta kana. Por ehèmpel, un laga nos bisa un trayektorio basta largu ta kana i na e momentonan aki e trahadónan nan kana a yena i ku nan no por mas. I p'esei e awe e akshon aki kaminda ku ta bon kla ku te aki nan a yega i ku nan ke wak kiko ta bai sosodé i ku kambionan ta bini den nan situashon. Pero nos para ke ta boka para bira manera un kustumber ku doño di trabou nan no ta duna oido na trahadónan te ora ku e kos kai den un akshon manera awe? Sí, sigur ku sí. Nos tin diferente ehèmpel di esei kaminda ku e dunadó di trabou tòg ta keda tene su pia stijf i na dado momento nan ta haña e señalnan, pero tambe hopi biaha e trahadónan ta atendé ku nan i ta mustra nan tende te esakinan ta pasando na boka di trabou i tin kosnan ku no ta hustu ta pasando, sigur den e parti di posishon hurídiko, pero tambe den e parti di e trato humano, pasobra ku naturalmente ora ku bo ta na bo boka di trabou bo ke haña un trato humano, pero bo ke traha den un situashon ku ta saludabel, pero tambe ku ta safe, no pa bo so, pero tambe pa e klientenan. Mi ta kere sigur esun di Selibon tabata un akshon kaminda ku a duna forsa na e otro trahadónan, otro organisashonnan pa tambe nan para pa nan derechinan. Lokual manera mi kompañero Mavis a bisa awoi, tin hopi inhustisia ta tumando lugá na diferente organisashon. Trahadónan ta wanta esaki, nan ta papia ku dunadónan di trabou. Dunadó di trabou no ke bèk. Dunadónan di trabou kaminda nan ta mustra ku tende ta ami ta manda aki den, ami punto ta konta, anto no ta respetá derecho di trahadó, anto awe nos por mira kiko a sosodé. E problema aki no ta un problema djawor, ta un problema ku ta andando pa basta tempu. Nos komo USIBO sa di dje, nos tin e informashonnan, pero awe e trahadónan a bisa no, ta basta, nan a buta un akshon, un walkout, i despues e sindikato NABB responsablemente a tuma esaki over i sigur nos komo USIBO ta sostené nan den esaki. P'esei nos t'ei awe pa sostené e lucha di e trahadónan aki.